Baš mi je žao što nije 8. mart jer ga imamo jednu prigodnu žensku. Mi inače rijetko imamo te prigodne ženske. Kod nas sada neki bela i politika, ali eto, kaže Bosanci, se sjete i zagrle je ženu samo kad voze u Rikvec. Pjesma se zove Fikreta u lošoj fokusu.
da se stvoriš od tuda i da počneš ispoče. Da ne peš više, tuđasti ništa, no moja unutarnja kafana je tona. Ti znaš da laže, da se promijenit neću nikada, život je jedan, život je jedan. Idemo za me! I zato više si voljela čovjeka, taj čovjek to već mnogi svi. Već dugo u našoj tvornici,